Nyob zoo, hnub no ces peb nyob xwb ces laj laj nyob kawg. Ces peb mus tab laj, peb mus ncig tab laj na, peb mus ncig tab laj, yuav txog no em lawm thiab. Ces peb mus txog ces pom ib lub xov tooj zoo ces nws kuj tias peb mus yuav xov tooj rau kuv no na. Ces peb mus sib cog mus saib seb nws zoo zoo siab seb nws mus saib lub xov tooj zoo cas os. Nws mas zoo siab tshaj plaws li. Saib seb na, sib cog mus saib seb nws ho yuav nyiam lub zoo li cas, ho kim npaum li cas thiab. Peb mus saib seb os. Luag ntxhi lawm ntag. Txog ntua xov tooj lawm tab sis thov txim, teb chaws no ces lawv tsis tshua xav pub kom peb thaij duab los yog thaij video rau hauv no ces peb nyiag tsom me ntsis me ntsis xwb na. No yog nws yuav mus saib lub iPhone 14 Pro Max no. Ces peb saib lub 14 no. Peb saib cov iPhone 14 Pro Max no. No yog nws tseem tiag, ces iPhone, lub no iPhone loj iPhone me, tus nqi yog 860 tuaj lub no na. iPhone 14. Npaj siab tso nws tseem xaiv thiab yuav nyiam lub twg. Peb sib cog mus saib seb nws ho yuav nyiam lub zoo li cas ne. Lub no iPhone 14 Pro Max nws tsis tshua xoom cai thiab. Mus nrhiav ntxiv seb ho yuav tau lub zoo li cas ntxiv thiab. Npaj siab. Nws tseem tham ntag, ces lub 14 no neeg siv coob dhau lawm nws tsis xav yuav lawm thiab no lawm. Nab xoom cai kawg thiab tab sis mas ho tseem ua ob siab. Xov tooj mas ntau kawg nkaus li na. Tias seb os, tseem xav seb ntag. Tus muam mus qhia kiag ib co tseem haib tshaj lawm thiab lauj. No yog Samsung na. Lub ntawm no yog Samsung. Ho lub nkawd saib saib tod yog iPhone 14. Ho lub kuv tus muam tuav ntawm no yog Samsung. No yog Samsung. Cov no tus nqi yog 1800 lub no na. Kim tiag tiag. Tib no ces peb los mus saib qhov twg lawm thiab. Tam sim no pom tau yog lub iPhone 15. Tej zaum yog iPhone 15 lawm ntag no. Tab sis mas tseem saib xwb. No yog mus saib rau tus yawm yij thiab, hnub no yawm yij kuj mus yuav ib lub thiab. Tseem ncig mus ncig los ncig mus ncig los tsis muaj lub haum siab li thiab. Saib seb, tus lam no pom kiag cov iPhone 15 tod lawm ntag. Qw kiag lawm ntag. iPhone 15 nyob tom no ntag. No no iPhone 15. Thov txim kuv tsis tso lub xov tooj zoo zoo thiab yom. Lub ob lub ntawm no yog iPhone 15 Pro Max na. Tus nqi yog 1500 diam thiab. Nyiam kiag lub no, nab xoom cai tas tas li lawm lub no na. Tus plig zov kiag lub no lawm ntag, nws tuav kiag lawm ntag. Nab xoom cai tiag tiag, luag ntxhi lawm ntag. Pom kiag qhov ncauj luag lawm ntag. Tus no nab xoom cai heev li lawm ntag. Tsis dawj tsis dawj ob teg ob teg tsis tau thiab. Xov tooj zoo zoo mas lawv khawm khov kws thiab. laab xeeb cais tiag tiag, luag ntxhi xwb, hais tias seb puas pom kam nws yuav ntag. Kuv tias yuav ces yuav xwb mas. Ntawm no tus nqi yog 1500 yus los na. Zoo siab tshaj plaws, plhws mus plhws los tsis tawm li thiab ntag no na. Tau li na. Sim thaij duab kiag no ntag, tus lees qhov kiag thaij duab lawm ntag. Tes cig plaws rau saum cov es saum nws yuav xam rau saum ntawd no. Tsom kiag seb puas pom zoo no. Tus twg tus plhws. Tsis ua ci na. Nws cig plaws rau saud lawm. Xws li hais tias yuav kiag tau lub iPhone 15 kiag no lawm ntag na. Cov nws mas zoo siab tshaj plaws, cas hnub no tsis nco qab tshaib plab kiag li. Peb mus noj mov dau, mov dau nav, tsis nco qab tshaib plab kiag. Zoo siab tiag tiag, laj tos txog hnub sij hawm los tsev tshaj plaws li ntag. Peb cia li tsheb los tsev lawm na, sib ntsib dua cov phooj ywg.